Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Saudara, Dinas Pertanian Kabupaten Seluma terus melakukan pendataan terkait kasus penyakit sapi ngorok. Berdasarkan data Dinas Pertanian, saat ini belum ditemukan penyakit sapi ngorok di Kabupaten Seluma. Hasil pendataan petugas peternakan di Kabupaten Seluma yang menyatakan tidak terdapat kasus penyakit ngorok terhadap hewan ternak sapi. Pendataan dilaksanakan di setiap wilayah kecamatan hingga desa se-Kabupaten Seluma. Kepala Bidang Peternakan Dinas Pertanian Seluma, Hendri Aritonang mengatakan, saat ini kasus penyakit ngorok pada hewan ternak sedang marak, namun belum ditemukan sapi ternak sakit ngorok di Kabupaten Seluma. Meski demikian, pihaknya akan melakukan antisipasi dengan menyalurkan 450 dosis vaksin ngorok untuk sapi masyarakat. Sehubungan dengan kasus ngorok atau SE, alhamdulillah di Kabupaten Seluma itu tidak ditemukan kasus. Tidak ada kasus. Tapi di samping itu kita tetap antisipasi. Karena kemarin kita dengar dari kabupaten tetangga itu sudah mulai ada kasus itu. Kemudian kita antisipasi, kemarin kita mohon bantuan ke provinsi itu dapat lebih kurang 500 dosis. Kemudian sudah kita salurkan. Hendri mengimbau masyarakat bila ditemukan gejala penyakit sapi ngorok seperti lesu, kurang nafsu makan, mengeluarkan busa dari mulut, kurang kandungan lemak dan lainnya, segera melapor ke pihaknya agar dapat ditindaklanjuti. Kontributor Seluma, Dedi Putra, TVRI Bengkulu melaporkan.